Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Good morning! Apanateng ya kabuasan. So, amigo yo, your one and Orly in the Morning. Pasensia ki la no medyo napapaksot-paksot so presentation tayo, lapu lantid sayay matindi ya panateng tayo. Ya makaisturbo, ansakit, pati mata anggatel, pinabli mi ran dumerengel. Frente la ratay na-o-over fatigue, nakekesawan, kanyan araratan et liliknaen tayo ed saray angkaplesan. Pero andi bali ta walay pao de arko, walay ikarma ya panamper ed sararatan ya abitla ran sakit, ta piano ombiskeg so naturalisa tayo. Maabig, masantos, magayaga tan maliket ya kabuasan so onsabi komon ed balang sinansakey ed sikatira, kainer may kuaran yo natan. Lawas, wadtan kayo ya masayaksak ed sayan agew na Biyernes, pitsa 5 ed bulan na Disyembre. Uy la komon ya abeten tayo so Pasko. Ya anggad balon taon ya araya et maliket, maaligwas lawas so panagbilay tayo. Good morning, good morning. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti datoy nga programa tayo, sapay koma, adda kayo iti nasiaat nga kasasaad tatta nga aldaw iti Biyernes. Thanks God, it's Friday. Hey, aray manunaan ya wadtan lawas si mga antabay, Manong Beno Villanos, Buds Vidal, Jean Magsano, Marilu Terceño, Eva Mendoza, tan si Annabel Ferrer. Ay, inuna ta ki la. Piano ag ki la natabunan ed karakel na saray mampapalugay. Kantabay ko ed technical side, si Richard Olanday, say amigo yo, your one and Orly in the Morning. Say kabusol na saray trolls, kabusol na saray balasubas matatakod gobyerno tan diad sosyedad, inaro balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. Happy, happy birthday ed kinen Charlie Mejia tan si Fidel Lopez. Kumusta, kumusta? Walay Christmas party yo? Naikasya yo tay 500 pesos. O, ni? Ka Richard, 500 pesos kuno. Sakey too. Ay, nako. 500 pesos. Pigara kasi, maliket ki met no siya bibilang, pigara tayo diay, ya ken, maniiba ed opisina, limara tayo. O, sarag to met la, alam la may sakey a videoke room ditan ay, ed bid box, two five. Limara tayo, ikasya mo na yun. Sabihin mo doon sa waiter, "Oh, kapag ka lumagpas dito sa two five, wala na kami, ano, sabihin mo na para hindi na kami mag-o-order kasi wala na kaming pera, 500 pesos lang ang aming budget." Kamo, di ba? Sarag to laman, wa? Naku, 500 pesos. So, budget. Parad sakey a pamilya. Pamilya man, ha? Amay sikami diay, 500 pesos so sakey, times five, di two five. O, at least, makapan-miswa ka met ditan, ay, miswa. Kargaan moy sabong ya longganisa. Amay-amay a klase longganisa, walay manlapud Binalonan, walay manlapu ed Alaminos, walay manlapud Vigan, araratan. Isabong mo ed satay miswa, sammo sabawan na sakey timba. Ay, dakel laman! Anggano pigara kayo pamilya? Sabaw-sabawan yo la. San kayo mangaliw na 3 kilon NFA rice? Wala ni 20. Wala ni 20 per kilo. Ano ba naman ito? Yung puto bumbong nga lang, mahal na eh. Lakas ng tama, oh. Okay, say telepono tayo, 09209548473, 09686777070. Paspasan yo so mangiter na sararatay relief, ha? Sambut yo. Gamit yo raratan for your political aggrandizement. Ya wadtan ya panalagaren yo iraratay totoo ed sampeg taw. Wala may impalapag to diak aruman nen Madam Dina Ferreira, nen angiter ira konoy relief ditan ed Bacayao et anggad pagew so danum, anggad Balambang ya anggad pagew so danum et nanalagar ira ya akababad ed danum. Ay, agi, agay la tan ey. Pero malikeliket kono ran sinmasabi. Ay, talagan wadtan ya pangidederew na saratay relief, pero ag to itsura balet na saramay totoon aketeley. No akala ray sakit da met ed saratan ey, kato ya ibabagak ed sikayo lanti. Ipapanengneng yo met kasi ya interesado kayon maong. Gagawaen da ti lan eras. No akin idalan ni ed ontan iran klasin sistema, pamopolitika. Gamiten da tay kuarta na ombaley, kuarta yo lamlamang itan. Ipriprito da kayo ed sarilin mantika yo. Kuarta yo tan ed panamegley na panagbayar yo na buis. Et gamiten da tan parad sikayo ya utang na loob yo ni raratan, di ba? Kaskasian so aw-awey yo ya wadtan kayon mipipila kalamor. Kanyan gabagabay da tan, ta panliketan da. Oh, ay, oh, anggapo tayo, anggapo raratan. Idil mo, inya. Beholden iraratan ed sikatayo. Mantaltalimukor iraratan. Padilpatan mo tay salim, dilpatan da ratan. Ontan la ta ti gagimira so pakanengneng da ed sikatiran mairap bilay. Makapasakit, napilat-pilat so pagew mo ed saya, masakit so linawam. Pero anggapoy nagawaan. At least, maliket ira. Naitdan ti ra na sararatay panliketan da, pansirayew, pangidayew ed sikara, ya atan et gamiten da tan so kuarta tayo ya pantaltalimukoran yon mipupuyabol ed sikara. Happy, happy birthday ed kinen Kib Rolian Perez. Ditan ed Panaga, Lawak. Si Kibong, happy birthday, Kibong, Kib Rolian Perez. O ni, wala met la ray mangisesebel ya announce da manlapud Department of Education. O, kuanto diay, DepEd announcement, no more Christmas party. Oho. Elementary, high school. Baka kilala met ira raya. Kasi ekalen da la kono, manririak iray kabiangan na saramay dia ed aray estudiante ya kuanda, "Pati ba naman kasiyahan namin ay pipigilin ninyo?" Atan. Pero nengneng tayo no tua ya, ya walay memorandum na say Department of Education, nilira ed satan, a. O baka araya artificial intelligence a lamet iraratan, ya yan ta labat ed ipopost da ed social media. Pero no maminsan, walay pankaabigan to ya. Walay pankaabigan to ya. Ta piano ag ti la napursigi ya manggastos lan manggastos. Pabonggahan ed sararatan iran kabiangan na saratay Christmas party. At aray arum iran estudiante met, no anggapo lanti so pakayari da ya mipila ed sararatan, lautlad sararatay GS prom, ramay reunion, dakdakel iraratan so nababaingan, ya minengnengan ed saray classmates da, ya anggapo labat kalamor so singa hanap buhay da, say irap na panagbilay da, kanyan sikara la so nababaingan ya onatindi ed sararatay nagagawa ran reunion na saray batch. Pero wala met ira manbalet so onatindi, manliket met ira, lapud manangaro met ira may kabatchmate da, wala met so i-share da ya blessings ed sararatay kaklase da. Ya singa si Doktora Mila de Vera Carreño, ya tinaon tan, ya mangiter na share, mansi-share na blessings to ed kabiangan na batch 1976 na University of Pangasinan. Lapud irap na bilay, wala la ratan, ha? Nia, sikami labat la, ibabagak lad sikayo, onduga tay 500 pesos. Sarag to la, kuanto met nen Richard. Maliw kay sakey manok, pigara may sakey kilon manok. Onabot ed mga 300 plus, 320 to 350. Insan ka mangaliw na miswa, sabawan moy sakey timba, sarag to la. Ha? Siak met la nantinola. Tinolaok na manok. Nengneng yo, ah, so irap na bilay, atateng, agagi mi ra. Kanyan atan so gagamiten na sarayay politiko lapud irap na bilay, itataker da ti la. Ay, awadtan iran panliketan da tayo. Ya nanengneng dan onsabi ra et wadtan kayon akapila ya maingal ya manaalagar ed sararatan ya relief odino ayuda ya ag da met sarilin kuarta so impansaliw dad sararatan. Anggano natneb ki la ed danum, anggano wadtan ya asireg-sireg lan amin iraratay sali yo. Sinsia ni, atateng, agagi mi ra. Ag da kayo tan italtalek. Hey, onla ti la ed saray kabiangan na manonaan iran impormasyon na balita. Pasantabi lambengat iman a. Natan ya agew, natan ya agew, nagawa so pangilukas na satay photo festival. Pangilukas na photo festival ditan ed baley na Calasiao. Sigurado wadtan la ray kabiangan na saramay mipartisipa ed satay motorcade. Lukasan so programa ed panamegley na motorcade. Wadtan ira ed McDonald Calasiao, ya ditan ira man-assemble. Nen niman ed oras na alas 5, tan ompisa so motorcade na alas 6:15. Piano onliliber la ra ed sarayan kaplesan. Aya so ompisa na satay pangselebra na Photo Festival 2025. Aya tan so pialagar la na saray kabiangan na Calasiaoeños ya aya et wadtan ya iwawagayway odino pinagmamalaki atay produkto da ya puto. Ipapasirayew da tan, atateng, agagi mi ra, so produkto da ya puto. Kanyan nayarin walay problema tayo ed traffic, ha, pero in-announce da, in-announce mi la ra ya, pigay agew la. Pero lukas ira ratay kalsada ya nayarin dalanan na say motorcade, ta akaantabay ira ratay traffic enforcers, aray kabiangan na pulis, ta piano onalalay ed saray motorista. Sikato ya, atateng, agagi mi ra, so ontan lan ikikinon ya produkto atay puto ditan ed baley na Calasiao. Liberen da diad panamegley na satay motorcade, liberen da so intiro na kabarangayan na Calasiao. Aray kabiangan ditan ed, pero panon to man balet ey, ta ag ni asumpal may karsada ditan ed Dinalawan, paonla ed Ambetel, ompaway ka diman ed Nagsaing, Duyong, San Vicente, Banawang. Sarag to met siguro, ha, ya no anggapoy man-counterflow. Anggapoy man-counterflow, ta gagawaen ni tay karsada ditan, paonla ed Ambetel, Dinalawan, Lasip. Liberen da ra tan, intiron barangay ed baley na Calasiao. Liberen telekan na satay nagawan motorcade. Kanyan Walay ontan ya programa, naani labi. Naani labi et wadia schedule na say calendar of activities ditan ed baley na Calasiao ed panselebra na satay Puto Festival. So, natan a agew, December 5, say motorcade, onung samay abitlak nen diman, tan ed oras na alas 3, nagawa met so parol making contest ditan ed Sison Street, tan misa na pisasalamat ditan met ed arapan na Señor Divino Tesoro ed oras na alas 4:30 na ngarem. Tan ed oras na alas 6 na labi et ditan la lukasan, opening na satay Puto Festival 2025 ed arapan mismo na satay Señor Divino Tesoro. Okay? Aya, sanagew tan ya activities, anggad labi la tan. Kanyan no sarado iraratay dalan, manlapu dia ed satay paonla ed ken. Amay duara tan, eh, nansangaan ya kalsada, di ba? Paonla ed mismo na baley, ta one way met itan ya dalan, ontelek kayo, sarado man so kolaay munisipyo. Amay vicinity na munisipyo, sarado itan. Kanyan onliber kayo. No manlapu kayo bilbilang ditan ed, manlapu kayo dia ed Dagupan, kasabi yo diman ed petek na BIR, ama na kalsada, ontelek kayo ya onla ed beneg na say munisipyo. Ompaway kayo met, nayari kayo ompaway ditan ed Banawang. Sarag yo met so manlapud tan ed Malewed, Banawang ya onloob ed munisipyo, pero ag kayo la makaloob diman mismo ed kawalaay munisipyo. Sarado tan. Kanyan no gabay yo, kuanko langola so ag kayo naabala ed traffic, amayamay ya nadalan yo. No onla kayod San Carlos, dia ki la ed Binmaley ondalan. No agyo gabay balet, o anosan yo so traffic. Ta talagan dakel so too ya oonlad tan ya mambantay ed saya ya activities, Puto Festival. Manlapud natan ya agew ya angga ed agew na Sabado, siam iran agew itan, ha, December 13, December 5 to December 13, 9 days ya aktibidades. Ta piano ag ki la basyabas ed social media, tan ag ki la onla dia ya ibaga yo ni tay reklamo yo ed traffic. Ya singa si Pinky. Kagkabwasan, onla dia, ibabaga to may problema to ed traffic na nagawa so ken ed satay ceremonial lightings na Christmas lights ditan ed abitlan na munisipalidad. Maliket, ha, maliket so baley na Calasiao. Mayamay la so wadtan iran nansiselebra na saratay ceremonial Christmas lightings ditan ed baley na Sual. I think, anengneng ko met ed social media, pero say una-unaan ya ken ed satan, say baley na Malasiqui. Sinakbay la nen Mayor Alfie Soriano itan. Although dadaiset ni, aruman to ni, kuanto, iraratan ya Christmas decor ditan mismo ed ditan Municipal Plaza. Pero no si Mayor Moreno, say kuanto, "Hindi na tayo maglalagay ng mga Christmas lightings. Hindi na tayo magpapailaw. Gastos lang yan, kuanto. Aabot ng mga 14 million pesos, kuanen Mayor Isko Moreno. No tongtongey tua, onman met, pero duman-duman met ata. No makakanengneng ka na satay silew, wala nin sinsia imay ilalo. No nanenengneng mo ra tay liwawa, et natumbok mo tay liwawa, ag ka nabalang, di ba? Lautla ed samay tatawagen tayon atay the truth, the light. Katutan so dalan ya talagan tumbuken, kanyan lantin wala tan. Ay, nanengneng tayo, inyanak si Jesu-Cristo ed sabsaban, wala so balbaleg ya star ya sikato angiter na liwawa diman mismo ed sabsaban ya tinumbok na saray taloran ari base met ed Biblia. Katutan so mangiiter na giya, ta piano ag tayo nabalang no walay liwawa. Mangiiter na say pag-asa no walay liwawa. The light that the darkness cannot comprehend ya tatawagen tayo. Diba, anggano walay blackout? No blackout ed labi, tangay ka ed tawen. Nanengneng mo nin sinsia so liwawa, wadtan iraramay bitewen. Wadtan so bulan, mangiiter na liwawa, ya mangipapalapag nin wala ni so pag-asa. There is still hope. Et mangiter itan na inspirasyon ed saray ombaley. 41 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Pero no mabanabanal so lamalaman yo, no wala ra bilbilang so liliknaen yo rad tan, magano kayon nakesawan. Tan atagey so blood pressure yo, blood sugar yo, wala rad tan so toxic ed tan virus na lamalaman yo. Araya et naekal iraratan ed panamegley na satay Pau de Arco Capsule. No mantumar kayo na satay Pau de Arco Capsule, et ombiskeg so immune system yo. Man-normalize so blood pressure yo tan blood sugar yo. No mambilang ansakisakit ni iraratay lamalaman yo, body pain, rayuma, arthritis, pangkelat-kelat na say lamalaman yo tan arum ni ran sakit ed lamalaman. Maganon naekal itan ed panamegley na satay Pau Liniment. Ya aya no ipuyok mo ya, kung ipahid mo itong Pau Liniment, nanunuot hanggang sa kalamnan dahil sa taglay nitong Sikapmo Extract. Kaya laging gumamit ng Pau de Arco Capsule at Pau Liniment dahil walang aw sa Pau. Orly in the Morning. DWIZ. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. At ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak isu nga nangngegak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco. Pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon tan awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, han nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Time, it is now 6:45. That time check was brought to you by Eternal Gardens Dagupan. For 49 years, Eternal Gardens has been a pillar of comfort, dignity, and compassion, providing not just a final resting place, but a space where memories live on and love endures. Eternal Gardens, steadfast at 49, stronger at 50. On to the goal. For more information, visit Eternal Gardens at AB Fernandez Avenue West, Dagupan City today. Developer, Eternal Gardens Memorial Park Corporation, with HLURB license to sell numbers 18980 and 32531. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Wow! Ber months na! Ang bilis ng panahon, parang lahat rush. Oh, don't stress. Ang sagot dyan, balanse sa buhay. Parang paglaro ng Bingo Plus. When gaming, dapat balanse din. Hindi to dapat makaapekto o pumalit sa oras para sa pamilya, kaibigan, o trabaho. When you game responsibly, tuloy lang ang saya. Visit www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Responsible gaming at pagcor.ph. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Ako po si Congresswoman Manay Gina de Venecia ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Pasko na, kaya good vibes na rin. Sa serbisyong 3-in-1, sama-sama tayong mag-spread ng kindness, laughter, at pagmamahal ng pamilya. Keep shining, stay grateful, and enjoy the holidays. Inararok iran kabaleyan ko diad baley na Binmaley. Mankakasakey tayo ya aboten so Pasko tan balon taon, ya kaiba tayo so interon pamilya tayo, ya walay liket, ligsa, tan aroan ed balang sakey. Say kabaliksay Pasko komun ed bilay tayo et nalikna na saray totoon angiter na panangaro ed sikatayo, diad pangiter na respeto, panangiansakit, tan panangaro ed sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaiba yo si Maminta tan say pamilya. Merry Christmas, everyone, and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa nang 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital, di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Doctor Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong, at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiqui, maraming salamat sa inyong sipag, tatag, at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad at mas masayang Malasiqui. Nawa'y mapuno ng kapayapaan, ligaya at pagmamahalan ang inyong mga tahanan, at nawa'y ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon, Malasiqui. Asenso, Malasiqui, serbisyong Soriano, sigurado. Jingle bells, jingle all the way. Inararok iran kabaleyan ko diad baley na Binmaley. Mankakasakey tayo ya aboten so Pasko tan balon taon, ya kaiba tayo so interon pamilya tayo, ya walay liket, ligsa, tan aroan ed balang sakey. Say kabaliksay Pasko komun ed bilay tayo et nalikna na saray totoon angiter na panangaro ed sikatayo, diad pangiter na respeto, panangiansakit, tan panangaro ed sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaiba yo si Maminta tan say pamilya. Merry Christmas, everyone, and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Nanlapu ed number one Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Smart Dishwashing Paste ko. Smart. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart. Ang galing for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, suki! Manaanap kayo na mamuran sasaliwen? Malinis tan sariwan panangan para ed agew-agew ya ponsian no walay okasyon? Walay suggestion mid sikayo. Gali la ed Macador Market, ya diman makasaliw na mamura, sariwa, tan malinis ya sasaliwen ya karne na baboy tan baka, manok, sira, pising, tan nandoroman rekado para ed panangan. Narumog yo met ed Macador Market so saliwan na dry goods, groceries, panangan, tan wala met so lakoan na prutas. Anto ni sirin so alagaren yo? Gawa yon nandoroma so ponsia yo agew-agew ed Macador Market. Lukas agew-agew so Macador Market, manlapud alas 4 ed palbangon anggad alas 8 ya labi. Bisita ki la ed Macador Market, Galvan tan Zamora Street, diad downtown ed siudad na Dagupan. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Ang maagang pamasko ng Magic Department Stores ay narito na! Magic Department Store Merriest Season Sale! Magic Department Store Merriest Season Sale! Di mo na poproblemahin ang mga pangregalo, pati ang mga bagong gagamitin sa Pasko. Dahil sa Magic Department Store Merriest Season Sale! Up to 70% discount mula men's and ladies RTWs, footwear, kids and infants wear, shoes, accessories, gift items, at marami pang iba. Kaya para maging merry ang Christmas shopping, mag-shopping na with Magic Department Store Merriest Season Sale. Merriest Season Sale. Celebrate the season of savings at Magic Department Store's Merry Season Sale. Enjoy up to 70% discount on amazing deals from November 14 to December 14, 2025. Visit any Magic Department Store near you. DTI Fair Trade Permit Number R1139, Series of 2025. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Ecarma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi para may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Ecarma, dalawang linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung, ano ko, yung hilo ko at saka yung, ano, sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Magpasalamat ako sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Extra magic, wag mag-panic. Dahil may Hulog and Easy Install and mas gumagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! DWIZ. Orly in the Morning. 3 minutos antes ya man alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Sa samandaling ito, mayroon po tayong bisita. Yung mag-ina na may reklamo po tungkol sa nangyaring palaro ng DepEd swimming competition. So, umpisahan na po natin para magpaliwanag. Kunin muna natin pangalan ni Madam? Ma'am Minerva po. Minerva De la Cruz. Minerva de la Cruz. Okay. Si Ma'am Minerva de la Cruz, kasama niya ang kanyang anak na isang atleta rin, si Daphne. Ganda ni Daphne, ha. Okay, good morning. And pwede bang isalaysay mo dito, Ma'am Minerva, kung ano po yung problema at anong nangyari dito sa ginawang swimming competition kahapon? Yes po. Yung pong, ano, Pakilapit ng konti para mas maano, malakas. Kahapon po kasi yung Dagupan City Athletic Association meet, para po yan po selection para sa R1. Bali, kahapon at saka today, yung first selection, and then February 7, yung second selection. Yung parang makukuha sa top 15 daw, today and tomorrow, yun ang magko-compete sa February 7. Okay, ano ito? Inter-school tournament? Schools po ng Dagupan. Okay, sa buong Dagupan. Yes po. Anong school ang pinire-represent ni Daphne? Mother Goose po. Mother Goose. Sino po yung mga ibang school na nakalaban po ninyo? Almost po lahat naman po ng mayroong swimmer and Okay. So, ano po yung, kuwan, ano po yung problema natin, ma'am? Yes po. Bali last week, okay na po, binigay na po ng swimming coaches yung mga ano nila, mga langoy nila. But then, hindi po allowed yung swimming coaches na makipag-coordinate sa DepEd on the days of the competition. Okay. Which is, parang hindi naman magandang gawin yun kasi, syempre, ibinato ng DepEd yung responsibility ng coaches doon po sa mga PE teachers. Eh, hindi naman po lahat ng schools eh may alam sa swimming. Okay. Yung iba, kini-cater lang nila badminton, taekwondo. Yung iba, swimming lang. Siyempre, hindi naman po fair yun. So, hindi po kami natulungan din ng mga swimming coaches namin kahapon doon sa daing namin kasi nga po, hindi po sila allowed. Yung coach ba ninyo ay galing sa school yan o personal na hinire ninyo? Yung pong sa coaches po ng swimming, sa Dagupan po yun. Dagupan Sea Dragons. Okay. Bert Losada po yun. Aha, so yun ang parang pinaka-coach ng Dagupan. Swimming po, opo. Okay. So, may sariling coach din ang school? Opo. Oh, so hindi sila pinayagan? Opo, hindi pinayagan po yung swimming team coaches po talaga. Ang pinagko-coordinate ng lahat ng bagay po ay yung Mother Goose coach, yung PE teacher po namin. Okay, anong nangyari? Ano po ang problema? Yun po, yung unang langoy po ni Daphne na 50 meters fly, Okay. may isa doon po hindi nakalangoy. Nakasulat po kasi yung name ng mga Hindi nasali. Hindi siya sumali. Okay. Ano po bang, ano na yung usapan nila ni Coach? Come on, you tell them. Okay. Medyo, ano, ibigay natin yung microphone sa kanya. Okay, Daphne. She won't swim the 50 meters butterfly. That's what coach said to her. Okay. Kaya So, yung bata, naka-compete ka, isang hindi nakasali. Yes po. Ayun. Opo. So, butterfly, ano siya, nasa butterfly stroke siya. Okay. Yes po. But then, nung after na ng laro, bumaba kasi ako doon sa may mga officials. Gusto ko kasing makita kung ilan yung, ano, yung final time na nilagay nila para magtugma doon sa video namin at saka doon sa clock namin. So, nung unang tingin ko, wala pa. Sige, samahan muna kita sa ready bench. So, may sarili kayong timer din? Opo. Iba rin yung official, ano, doon sa kwan? Opo, ang official po doon sa DepEd po yun. Okay. So, sinamahan ko muna sa ready bench ng para doon sa 100 meter backstroke. And then, tinignan ko yung, binalikan ko yung result ng 50 meter fly. But then, wala pa rin. So, pumunta ako doon sa may nagta-type. Dalawa sila doon, isang lalaki at saka isang babae. Okay. Tinanong ko yung, ano, babae, sabi ko, "Madam, ano po ba, mayroon na po bang result yung 50 meter fly, event 8?" Kako. Tumayo siya, tinignan lang niya ako ng napakasakit, na wala naman akong ginagawa sa kanya. Nagtatanong lang. Nagtatanong lang po ako. Okay. Tapos hindi niya ako kinibo at nag-walk out siya. So, wala akong nagawa, hinayaan ko na lang. Tapos, nung naidikit na niya yung mga resulta, doon ko na po nakita na yung pang-apat siya ang nakuha niya doon sa 50 meter fly, inilagay siya sa number 5. Yung number 5, yung number 4 na nilagay nila doon, swimmer yun ng Dagupan City Bangus Swimming Club. Okay. Si Sofia. But then po, Ito yung hindi rin nakasali? Hindi, nakasali po Nakasali, yan. Okay. Pero mas mabilis yung, ano, yung time ni Daphne. Saan nyo binase? Yung sa clock mo o doon sa clock nila? Napanood ko po kasi yung buong laro, vinideo ko rin siya. Binideo mo. Pero anong lumabas doon sa official Ang kwan nila? Nilabas nila, number 4, yung Sofia, number 5 lang yung anak ko. Yung time Hindi, niya ano yung time na lumabas doon sa kwan nila, sa official clock nila? Ang lumabas po doon, yung Sofia ay 55 seconds na, yun yung time niya. Tapos yung susunod na kung sino man ang number 5, yung isang, yung batang yun dapat, ang binigay nila, Umabot ng 1 1 minute and 5 seconds. So po, yun na lang po, ayaw na po nilang ayusin. So, ibig sabihin, nagkabaliktad yung result. Supposed to be, Yes po, opo. yung number 4 siya, si Daphne. Yes po, opo. Si Sophia ang number 5. Yes po. Pero lumabas dun sa result, si Sophia ang naging number 5. Yes po. Ah, naging number 4. Opo. Si Daphne ang naging number 5. Yun pa lang po, bumaba na si husband ko at saka si coach, yung teacher ng PE, para makipag-usap sa kanila. Kaso lang, Pero dun sa video nyo, merong timer yon, di ba? Oo, ang lumabas doon kasi bago siya mag-dive, nakapindot na, 55 seconds, ay, 59 seconds yung buong video po. Pero nakapindot na yon bago siya mag-dive. So, 4 seconds ahead. Opo, opo. But then po, hindi po nila inayos. Sabi pa nga sa akin nung ano, nung Sino bang ano dito, parang chairman dito sa palarong ito? Romy daw? Romy. Romy. Opo. Buong school na yan? DepEd po. Buong DepEd na? Dagupan po. Okay, a certain Romy. Yes po, a certain Romy. Hindi nyo nilapitan? Nilapitan po ng asawa ko, nakiusap po siya. Kaso lang, hindi nila nire-recognize po. Hindi rin kayo gumawa ng protest? Nag-protest po sila eh, yung teacher po at saka si husband ko. Okay. Lumayo na nga ako actually kasi nung una, nung nakikipag-usap ako, "Hindi kita kinakausap," sabi nung nagta-type. "Ah, ganun ba? Hindi mo ako kinakausap. Eh, pinaghirapan 'to ng anak ko." Okay. Opo, sabi ko. So kung sino ang mananalo sa competition dito, siya ang ilalaban sa region. Sa second pa po, yung may pangalawa pong ano, selection ng DCAA, and then yung mga nanalo dito, sila yung maglalaban sa second selection, and then yung mga nanalo sa second selection, yun yung lalaban po ng ano, ng region. Sino naman po yung hindi sinali? Yung pong hindi sinali, pinalangoy po siya sa event 10. Event 10 ba? Oh, event 10. Ito, event 8 siya. Event 8 po. Okay. Yun po yung dapat na nilangoyan niya. Sasalihan niya. Yes po. Oh, hindi siya nakasali doon. Hindi po. Yung event 10 po, swim po yun ng mga lalaking elementary. Tama ba, anak? Oo. So, nagulat nga kaming lahat, bakit nandoon yung bata na babae, nagsiswim doon sa swim ng mga lalaki. Hindi pwede maghalo. Opo. And then po, hinahabol daw po, pinag-swim daw po kasi nila para makuha yung time at ilagay doon sa event 8. Pero, ang nakalagay doon sa event 8 results, no-show na siya. Pag sa swimming daw po kasi. So, ibig sabihin niyan, yung hindi siya nakasama doon sa event 8, pumunta sa event 10, doon siya lumangoy. Yes po. Yung result niya doon, ilalagay sa event 8. Yes po. Pambihira. Bakit ganun? Hindi siya sumabay doon sa mga Nakiusap sila or hindi ko lang alam kung paano kasi hindi ko naman nakita. Ang result niya, ilalagay daw po sa event 8 kasi hindi daw po siya naglangoy. Hindi ko kasi alam kung anong O, di, hindi pwede yun kasi hindi siya sumali doon eh. Oo, kung anong nangyari sa babae. Pero pag matagal ka ng swimmer, hindi po pwedeng may consideration na ganun. Since matagal na siya ng swimmer. So, bakit isiningit yun? Anong purpose nila? Para mapasama sa ibang event o ano? Para po magkaroon po siya ng time doon sa hindi niya nalangoyan. Hindi, kasi disqualified na yun eh. Opo, disqualified na po yun. Kung na-DQ ka, hindi ka na pwede. Yes po, opo. Oh, bakit mo isasali ngayon? Sumali siya sa ibang event, panglalaki, yung time niya doon, iligay mo doon sa pambabae. Yes po. O, bakit pumayag sila ng ganun? Hindi ko rin po alam sa DepEd. Dapat makipag-compete siya sa kapwa niya babae, di ba? Oh, Yes po. Yun nga po, sir, hindi So, yung event 8 ay pangbabae lang. Yes po. Yung event 10 is panglalaki. Yes po. Oh, bakit siya sumama sa panglalaki? Yun nga po, sir. Ano ba siya? Aphrodite ba siya o what? Ay, di ba ka doble? Kasi mayroon yung ganun na nangyari sa sports noon na nagkaroon ng issue na ganyan. Si Nancy Nabalta, kung maalala natin, di ba? Ah, okay. Oo. So, kung saan siya? Saan ba siya? He or she? Ano ba talaga ang ano niya, yung gender niya? Babae siya o ano? Babae naman po. Actually, wala naman po akong against doon sa bata kasi napakabait nung batang yun at kaibigan pa po ng anak ko. Kung babae, bakit mo sinali sa pang-event ng lalaki? Opo, yung mga DepEd lang po talaga ang may kung ano man ang brinitch nilang mga rules. Nag-bend sila sa rule na hindi naman dapat. Okay naman pong gawin yon kung novice ang bata, yung mga beginner, mga first time na mag-compete. Pero kasi yung bata, narinig ko 3 to 4 years na siyang nagsiswim. So, Ano ngayon ang reaksyon ng DepEd diyan? Meron na ba silang ano? Eh, wala po eh. Yung time nung batang yun, so yun ang nilagay nila doon sa event 8 final result, number 4 siya at naging number 5 na tuloy yung anak ko. Oo, na-demote yung anak mo. Pero siya ang lumaban sa event 8. Oo, siya talagang lumaban. Samantalang yung kwan, isa, hindi siya sumali doon sa ano, na-DQ na siya doon sa event 8. Opo, opo. Eh, bakit nakalagay yung pangalan niya sa event 8? Yes po. Na lumaban siya sa event 10. Opo. Di natin maintindihan kung anong patakaran na yan, ano? Yes po, opo. Oho. O, yun. So, ano naman ang damdamin ni Daphne doon sa nangyari? Aha. Na-discourage ka ba, Daphne? Yo, siyempre, nag-ano siya eh. Talagang nagpra-practice yan araw-araw, di ba? Oh, so, yun ang problema. Hindi, baka maano siya, ma-discourage siya kung ganun din na puro dayaan na lang ang nangyayari. Eh, sana ipagpatuloy mo, Daphne, yung develop your talents, ano? Opo. Actually, para maayos ang lahat, ililipat na rin po namin siya sa other swimming team outside Dagupan. Yun, sayang. Opo, kasi sayang naman. Eh, di ba sana, eh, magdadala ng pangalan ng Dagupan si Daphne. O, paano kung sumali siya sa event, eh, ibang, ano na siya, nasa Ibang team na. Ibang team na. O, di sayang yung Dagupan, pangalan ng Dagupan. Ganun po talaga kasi, siyempre kasi ayaw ko rin naman pong mag-speculate or magbitaw po ng ano bang, paano ko ba sabihin, ng, ano bang right, yung right term, yung magbintang. Magbintang, Oo, okay. Pero siyempre, hindi kasi tayo malakas. So, yung na-DQ, mayroon siyang, kwan, tinatawag nating padrino. Maybe po. Ayun. Very influential siguro yung, ano, VIP siguro yung, ano nila, angkan nila o clan nila. Sabihin na natin ganun po. Ayun. Kaya pala. So, naisakripisyo yung ano ng bata. Ganun po talaga. Dahil sa pag-accommodate doon sa Yes po. anak ng malakas. Opo. Yun ang mahirap. Kaya po, doon na po nagalit si asawa ko. Actually, hindi kasi magalitin ang asawa ko. Pero first time ko siyang makitang nagalit na siya kahapon doon sa supervisor ba yung Romy. So, kung ganyan ang patakaran nyo, hindi na lang po kami sasama sa swimming. Yun. Sayang, ano. Okay. So, sana maayos natin yan, Yes po. Ma'am Minerva, para ano. At saka po, itong mga government employees kasi sila, itong mga DepEd eh. Sana naisip nila, opo, nagtatrabaho sila ng maayos, kung maayos nga talaga. Pero hindi kasi maayos talaga yung patrabaho nila kahapon. Hindi lang, saka yung sinabi mo nga, tinignan ka niya ng masakit, hindi ano yun, hindi nararapat yun. Opo. Dapat mayroon kang, ano dyan, respeto, kortesiya sa mga Yes po. Opo, opo. At saka, saan ba nanggagaling ang sinisweldo nila? Di ba sa tax ng mga tao? Yun nga, oo. Opo. Precisely. Kaya ganun. Kaya dapat maging ano sila, parang maayos silang makipag-usap sa tao. Ang tingin nila sa sarili nila, superior, ano? Yes, opo, opo. Oho. So, DepEd pa naman yan. Yes. Oh, so, na dapat role model sila role model sila. Kasi you're educating, ano, people, di ba? Yes, opo, oh. So, kailangan talaga role model. Kaya dapat rin po siguro i-recall ng DepEd lahat ng mga empleyado nilang may attitude. Yun. Okay, sige. So, Daphne, huwag kang madi-discourage. Pagpatuloy mo yan. Develop your talent, ano? Oh, kaya mo yan. Pagsubok lang yan. So, para maging mas matatag ka at maging mas malakas ka. Galingan mo pa. Yes po. Galingan mo pa. Kunin mo yung kuwan, number one. Panglaban ka ng syudad eh. Hindi naman po namin kahapon hinihingi yung ano eh, yung ibang time or ibang place ng mga ibang bata. Yung doon lang sa totoo po, yung kung ano yung time niya, kung anong place niya, yun lang. Wala kaming pakialam sa ibang place and time. So, thank you very much, Ma'am Minerva, sa sana yung mga nakikinig dyan sa DepEd, oh, pwede naman kayong magbigay ng inyong reactions. Sir Idel, baka kilala mo yung mga nandyan. Pwede mo naman silang i-advise na magbigay din ng kanilang paliwanag dito sa ating programa. Alisin natin yung palakasan system na yan. Matagal na yan na ano. Parang ano nito, yung masyado namang ano, event number 8, pangbabae, event number 10, doon siya sumali, tapos ilalagay mo yung records niya doon sa halatado, masyado. Halatadong talagang garapalan na yan. Kung totoo naman sinasabi mo, ma'am, ano ho? Okay. So, thank you very much po. Hindi naman po ako magko-complain po. Oo, hindi ka na mahaharap dito. Yes po. At saka, mag-aaksaya ba ako ng panahon? Imbis na nandoon na lang kami. Napapanood tayo, eh. Opo, opo. Na-live tayo sa, ano, sa kwan, Facebook. Yes po. Okay, so, thank you. Thank you po. Pagtitiwala at sana maayos natin ito, ano? Yes po. Okay, thank you. Thank you. Ito rin, napansin po natin, ha, bakit doon sa FB post nila ay parang dadalawa lang na tao ang kanilang nire-recognize, kino-congratulate. Samantalang ito, ha, sa official post ng city government at sa caption ni Mayora mismo, dalawang atleta lang ang binati at in-announce para sa Southeast Asian Games. Pero may isa pa pong homegrown Dagupeño na Southeast Asian Games delegate, si John Matthew Manantan. Pure-blooded Dagupeño, dito siya lumaki, dito siya nag-aral sa Dagupan, at sumali sa Southeast Asian Games na naging silver medalist. Si Matthew ay bahagi rin ng Philippine Elite Karate Team na lalaban ngayon sa 33rd SEA Games sa Thailand. Irerepresent po niya ang Pilipinas. Ang tanong lang, bakit parang lagi siyang napag-iiwanan sa recognition? Ang karate is also a sport. Matthew is also Dagupan's pride at ang kanyang achievements, at hindi po ito, ano, ha, hindi lang basta-basta achievement ito. Lumalaban na siya ito, international medalist na ito sa SEA Games, silver medalist at unang Pilipino na nag-gold sa CKF noong 2012. Kung talagang pinagmamalaki natin ang atletang Dagupeño, dapat all athletes, all sports, kasama, walang nilalaktawan, walang dapat na naiiwan. Nakakalungkot po minsan makita na parang selective ang recognition, pero kahit ganun, tuloy ang suporta sa lahat ng atletang may puso para sa Dagupan at Pilipinas. Yun dapat eh. Hindi yung pinipili lang ninyo. Si Matthew Manantan, kaanakan niya nen Liway. Oh, you see? Abayag ya. Aya, say antak ed saya et kaiba nen Doktor Vasquez ed satay karate, kinto eh, team to. Oh, tapos agyo ra i-recognize, pipilien yo labat iraratay i-recognize yo ran atleta. Tapos walay disqualified, ipilit yo ya makapila. Nako! Garapalan la, pati sports napibabalian. 17 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Panangipatuloy na programa tayo na Orly in the Morning. Kasumpalan ni na pakabat malalapud saray manangantabay. Orly in the Morning. DWIZ. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Time, it is now 7:19. That time check was brought to you by Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ang confidence pag tinitingnan ang skin sa pictures? Naku, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ngayon nag-138 na lang. Isa sa kaibang naranasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pababawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa Ecarma. Dahil sa Ecarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumaka-bloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumaka-bloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ako po si Congresswoman Manay Gina de Venecia ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Sa serbisyong 3-in-1 ng pamilyang de Venecia, patuloy tayong magdadala ng pag-asa at good vibes sa bawat kabalayan. Let's make this Christmas a core memory of love and gratitude. Maging ilaw tayo ng pag-asa sa isa't isa. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Jingle bells, jingle all the way. Inararok iran kabaleyan ko diad baley na Binmaley. Mankakasakey tayo ya aboten so Pasko tan balon taon, ya kaiba tayo so interon pamilya tayo, ya walay liket, ligsa, tan aroan ed balang sakey. Say kabaliksay Pasko komun ed bilay tayo et nalikna na saray totoon angiter na panangaro ed sikatayo, diad pangiter na respeto, panangiansakit, tan panangaro ed sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaiba yo si Maminta tan say pamilya. Merry Christmas, everyone, and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa nang 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital, di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong, at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiqui, maraming salamat sa inyong sipag, patag, at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad, at mas masayang Malasiqui. Nawa'y mapuno ng kapayapaan, ligaya, at pagmamahalan ang inyong mga tahanan, at nawa'y ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon, Malasiqui. Asenso, Malasiqui, serbisyong Soriano, sigurado. Inararok iran kabaleyan ko diad baley na Binmaley. Mankakasakey tayo ya aboten so Pasko tan balon taon, ya kaiba tayo so interon pamilya tayo, ya walay liket, ligsa, tan aroan ed balang sakey. Say kabaliksay Pasko komun ed bilay tayo et nalikna na saray totoon angiter na panangaro ed sikatayo, diad pangiter na respeto, panangiansakit, tan panangaro ed sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaiba yo si Maminta tan say pamilya. Merry Christmas, everyone, and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Extra magic, wag mag-panic, dahil may Hulog and Easy Installment mas pinagaan. Financing fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan dang buhay! Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa mga minamahal naming consumers ng Cenpelco, mayroon ng Pay Anywhere scheme na kung saan gamit lang ang inyong mga Android phones ay pwede nang magbayad ng inyong electricity bills in no hassle at real-time recording. Iwas pila at abala, kaya mas makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa Cenpelco para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Ang maagang pamasko ng Magic Department Stores ay narito na! Magic Department Store Merriest Season Sale! Magic Department Store Merriest Season Sale! Di mo na poproblemahin ang mga pangregalo, pati ang mga bagong gagamitin sa Pasko. Dahil sa Magic Department Store Merriest Season Sale! Up to 70% discount mula men's and ladies RTWs, footwear, kids and infants wear, shoes, accessories, gift items, at marami pang iba. Kaya para maging merry ang Christmas shopping, mag-shopping na with Magic Department Store Merriest Season Sale. Merriest Season Sale. Celebrate the season of savings at Magic Department Store's Merry Season Sale. Enjoy up to 70% discount on amazing deals from November 14 to December 14, 2025. Visit any Magic Department Store near you. DTI Fair Trade Permit Number R1139, Series of 2025. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Orly in the Morning. 31 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayo. Orly in the Morning. Pasensia ki lad karokey na advertisement o komersial. Okay, reaction nen Sarlo, Master Sarlo. Idol, ompano Blue Belter met, Blue Belter si Macho, katon anggapoy recognition to. Singa nalak so gabay mon ibaga. Apolitika. Apolitika. Blue Belter. Oh, di ba? Yan ta kay walay white, brown, and black belter. Pero no nambalkes ka na blue, apolitika ka la. Kanyan adda ka recognize-en anggaman ontan, akapilabang ka la ed international competition ya silver medalist ka ni. Ayay agawa ya reklamo diay parents nen Daphne de la Cruz. Say pankelawan tayo, event na bibii. Event number 8, butterfly stroke, women. Pero akila diman ed event number 10 ya lalaki. So, kasabay ton linmangoy. Akin natan samay record to diman, according to the complainant, amay record to diman ed event number 10, et ikargam diman ed event number 8, ya diman ka la a-DQ, ag ka la man akapibiang. Nako! O, sa mga nagpapalakad diyan, mga sports coordinator diyan, mga sports chairman diyan sa DepEd, Sir Idel, kung pwede ba, pakitulungan lang ako kung sino yung contact natin diyan para makuha naman ang kanilang reactions, kasagutan tungkol po sa reklamong ito. Event na bibii, milakad lalaki, samay resulta, iya mod kuala event na bibii, anto yay? Kasi malakas daw, malakas. Malakas. Siyempre, no wala kad patugan, anak ka odino ka apo na opisyal, igawaan da kay remedyo, piano makapisalo, di ba? Napupolitika lan amin. No nilaokan yo tay sports na politika, apirdi la. Amay-amay la so deralen yoy future da raratay would-be champion na ani o gold medalist na ani. Manseseet ira ratan, manggagastos iray inagew-agew, manha-hire ni ra na personal coach da, ta piano labat la na-perfect da so galaw da. Ama labat lay practice mo day and night, sakripisyo. Ay, ansakit la tan. Insan mo labat deralen ed ontan lan favoritism. Di ba, maya-maya nagagawa, game fixing. O, antoy nagagawa, game fixing? Agmo la anta no talagan siopan talaga so manatalo, manatalo na ed sararatay team. No aya et naalam lay referee, naalam la may sakey a player, angilako lay galaw, aperde, atatey agagi mi ra, di ba? Anggano National Basketball Association, NBA la, wala ni raratan so ibabagan game fixing. How much more ed local? Pero aya, no sinasaol ya amin, panon to kasi, ta Republic of Anomaly met so kawalaan tayo, panon to, eh? Ha? Nagmamaliw tayo met ya walad Republic of Anomaly. Republic of Corruption. Na panon to la ya? Anggapo la so pansumpalan tayo, atatey agagi mi ra. Okay. Wala tayo ed arum ya issue. Nako. Nanunotan ko ni manaya. No offense meant, samay tepet ko nen niman. Nanunotan ko ni may laban nen saman ed batik. Lumbay batik. Si Nancy Nabalta, di ba? Taga iner man. Kabandaan mo man, si Nancy Nabalta. San Jacinto o San Fabian? Agmo la kabisado, si Nancy Nabalta, may runner. Sikato man ya prinotistaan da man eh. Nan-champion man, actually. Prinotistaan da ta double so kinto. Doble. Laki bii, bai laki. Oh, katon prinotistaan da man. Siyempre, no say masculine so lamalaman mo, ay say biskeg mo, laki. Natawtaw mon talaga ray bibii no tumbay batik. Pero akisali met lanti ed bii met, ta bii ak, kuanto, wala met lanti pilat to. Walay pilat to, wala ni lawit to, di doble. Kanyan prinotistaan da ed saman, atatey agagi mi ra, si Nancy Nabalta. Champion man ed lumbay batik. Kaya balet ay, limpio. Limpio ed ken, anggapoy problema ed gender to. Akin et ilaok yod basid samay kina, ipapalapag to dian nen Minerva, akin ilaok ey ed men's competition ey, inta women o bii, iyan mo diman dapat. Disqualified la diman ed kulay bii, inyan dag kulay laki. Tayo natalusan, anton klasin patakaran itan. And hopefully, aga komon tan napopolitika, knowing ya si Minerva et blue color. Kanyan say kuan mo nen Master Sarlo, baka blue belter met si manantan. Ay, nako, red belter la komon. Singa si Trobador Ramos, ya red belter. Matalag tan so makala na satay red belt. Nanunotan ko ni nen saman. Atay karate-karate. Oh, wala ka ditan. Iban, ed Doves Chatter nen saman, Shotokan. Wala ni ra may arum. Belt for sale. Green belt, black belt. Nako, naani, black belter ka la. Agka met ni balet akapinkompetisyon. Ay, nako. Sige. Walan walay saol, awa. Akin kasi, Republic of Corruption, Republic of Cheaters. Good morning ed kinen Abi Rodas, Dio Valdez, si Servando Palma, Mark Anthony Ocado. Si Asyong Bauson. Tan aray dumerengel tayo ditan ed Barangay Tapuac. Rafael Mangalyag, ditan ed Pugaro, Manaoag. Amigo Irenio Velasquez, si Wilma Velasquez, Wilma Domingo, and Wilma Aquino. Renato Jovellanos, Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Santiago de la Cruz. Say kuanto, sa school, nag-uumpisa na ang dayaan. Papaano na sa politiko, kuanto, nitan. Former Barangay Captain Cesar Sani Hunatas Malasalasas, inawa ya onsabin tampol ditan ed Barangay Salaan, Patrick Molina, Esteban Garcia the Second, si Rain Rain, kuanto, Sir Orly, uso la manaya so silew-silew, kasi say baley na Urbiztondo, ambilbilonget so plasa. Pati kalsada, puro maabot. Walay abot ni, pigara la so adisgrasya ditan ed Batangkawa to Bayawas Road. Alagaren da ni amoy walay ompatey, insan da gawaen iraratan konon kalsada, kuanen Rain Rain ditan ed Urbiztondo. Nakar ko tay Batangkawa, ah. Arawitan ya area, pero dinmalan ak ed Basista. Walay dalan ditan manaya ed Basista, paonlad tan ed Batangkawa. Say kuanen Madam Dina Pereira, "Laban lang, Daphne." Dapat nga, hindi siya dapat ma-discourage. Kaso, lilipat na sila, aalis na sila diyan. Sa ibang team na sila sasali o ibang area na sila makikipag-compete. Sayang naman yung talento ng bata. Lapu labat lagi ed ontan lan garapalan ya klasen style. Magarapata. Lita Santos, Agustin Perez, ditan ed Sacramento, California, si Dio Valdez, si Sofia Matias, ditan ed United Kingdom. Alas 10 na labi da kono natan diman, si Christina Kabugaw, si Pinky Ontalan, si Yong Regidor, Len Coronel, Pat Molina Ong, si Benji Siapno, ditan ed Karanglaan. No walay liwawa, walay pag-asa, kuanen Benji Siapno. In Jesus' name, amen, kuanto met, okay? Aratan, basta you put the Christ, ya, ed, put God, Christ into our heart, isintro tayo tan, walan walay pag-asa, walan walay liwawa, okay? JG Gamboa, Flor Bautista, Carmelo Estrella, Rolly Soriano, Ronnie Sebastian, Magdalena Rabago, Jackson Lapos, si amigo Gary Dalisay, John Dexter Kalimlim, pabati raw kay Kagawad Belison Laino ng happy 60th birthday, senior citizen Eric De Castro, Roberto Nimer, Jun Agas, si Nards Tibay, namimiss toy Kagawad Bona Mendoza. Paparengelan mo lamot saratay Christmas mo, ha, Nards. Lautla kinen Remedios Mendoza, tan si Hens Jag tan inar-aro ton asawan si Cristita Tibay. Sigurado kan si Cristita labat, ha? Cecilia Morante, si Ron Tandok, si Jimmy Torrio, misasalamat ed kinen Kagawad Rey Calderon ed samay pinanhakot to na satay basura da ditan ed Arellano, Bani. No mambilang, mabanabanal so liknaan yo, singa siak, karuman, ambelat, napanateng ak ya maong, nampamasahe ak ditanay ed Wellness Abig Laman Massage and Spa, diman ed kualaay klinik nen Doktora Malu Fernandez, marunong ya manmassage si Laura. Duara kami nen misis, eh. Pinansublayan to kami. Hinimay to. Combination na massage tan hilot ay manlaltek so laman ko. Kanyan I feel better. Instantly, I feel better ed samay pinanmasahe nen Laura. Ditan ed Abig Laman Wellness. Dimad ed klinik nen Doktora Malu Fernandez. Thank you, Doktora Malu. No mambilang, Sir Peter Fernandez, Boss Peter, no gabay moy na-relax, tantak, overwork ka lanang ditan ed Kontempo Casual, kanyan man-relax-relax ka. Siguro no itagar moy bombing, ay mairap dan masahen man, ta balbaleg so eges to. Patikleben da, tikleb ka, di panon to man ay, di singa ken. Imagine mo pa, Boss Peter, ya ontikleb si bombing ed kamay no mampamasahe. Manakabaleg to ay. Pero no mampamasahe kayo, kailangan walay Pau Liniment. Kasi satay Pau Liniment et sikato tan so mangekal na say kesaw, stress, no mambilang wadtan ya ansakit iraratay lamalaman yo. Walay rayuma, arthritis, lahat ng sakit ng inyong katawan ay maaalis yan kapag ka pinahiran mo ng Pau Liniment. Yung mga pangangalay mo ay talagang mararamdaman mong nanunuot hanggang sa kalamnan dahil sa taglay